Nah, si Ciko ini udah batuk-batuk sekitar 2 bulan lebih dan sering kambuh gitu. Akhirnya kita cekin lagi ke dokter cucu. Ciko ini emang udah tua, udah 13 tahun. Kita ketemu yang namanya dokter Tri dan di ronsen. Nah, dari hasil ronsennya paru-parunya itu emang ada masalah. Jadi kasih obat paru-paru dan di nebulizer juga. Dan dia disuruh diet. Jadi penyebab utama dia batuk itu karena terakhir ketutupan lemak juga, paru-parunya juga kotor, jadi batuk-batuk. Sekarang si Ciko udah sembuh karena dia juga udah kurus sekarang. Jadi mungkin yang batuk-batuk bisa diperiksakan ke dokter.